أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалха хӀоттийна вай дийцича, хьаьжцӀа долуш, Аллахь хуьлалахь боху чехча дагар зуькарна. Къуръан аятера пайхамар салаваташ дахкарх, Деле пайхамар эвлаяаш белхабаьккхина вовшийн бархӀаза дисдезарх. ЛадугӀучо ладогӀарх, дика оллинчо дика олларх, Делера ваьшшалла болуш ма ваьлла. Делан салам, цунна Делан элчанна Мухьаммад пайхамар. Вешан устазана Киши Хеди Мубарак Хьаьжин Дела вай Дала. Делан элчанна устазна юкъе Дала баккхийчу меттарчу бусурба цӀеначу шайхашна, устазашна, эвлаяашна. Делан элчан доьзалстона асхьабашна, устаз Дена Кишин вай, нанна Хедин вай, доьзалстона вай, меттарчу баккхийчу муридашна вай. Делан элчан шапаӀат а, устаз а, накъост а, дуьнен чуьра эхе дӀавирзина волчу Лечи кӀантана турпан дела вай. О турпан дела Лечина а дела вай, Лаврана а дела вай, ГӀилгӀин дела вай, Куьйрин дела вай, Розайн дела вай, Манжаин дела вай. Иштта Ломайлагахь, Мусалагахь, хагахь, дуьхьа сагӀа хьакъ долуш, кхетен дӀакхелхина, эхе тохалуш. Кегийчна, баккхийчна, оцу турпал сина бала а, харчалло долуш метте нана дела вай. Оцу турпал хӀусамнана хир волуш, оцу мизанна данцӀене хьа дӀакхелхинчу эхе тохучу ден нана хир тен, цуьнан сина бала а, харчалло долуш метте бела вай Дала. Оцу турпална тӀера сагӀина вешан массеран дайшна, наношна, йижарна, важарна, доьзална мел бела вай, вайга дуьхьа весет бохуш, вай дуьхьа весет бохуш дӀакхелхинчу мукъа йижарна бела вай. Калха дӀакхелхинчу вешан юьртахоша шайн-шайн цӀарах царна бела вай, я Дала. Ӏилманца Ӏамал еш йолу ярташкахь хьан а яьккхина Далла дуьхьал бахана болуш, Ӏелам нахана мутаӀеллим тасна царна бела. Уьш берриге тӀе баханчу вешан яртийн кешнийн охӀланаш. Малхбалена, малхбузена юкъахь Делан сагӀанаш, пайхамаран бакъдеш долу бусурба инкарло динан чу тӀера тохучу тӀера тохучу бела вай. Бала безачу бала, кхачо безачу кхачо, Делан салам хилла, Делан элчане, вешан устазе Хьаьжига дӀабелла. Я Рабби, я АллахӀ, веза Дела, тхан эшарг кхочуш тхан гӀалат метта а ваттахьана, шорта болчу къинхетамца и мел оцу турпале а, нах а, дӀакхачбе ахь. И мел бахьана а даийтта, тхан ваша Ӏазапехь балехь, Ӏазапехь балехь хьалхавитахьа хьайна, даржехь мукъехь, даржехь мукъехь са ваккха. Хьайн ирхетам, элчан шапаӀат, устаз Ӏуналле хьайн дуьхьа вайн турпале, цунна тӀе вон долу кхо а ца даьхна, ирхетаме Дела, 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 я АллахӀ. Ихсан. Амин. Амин. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Вай цхьа а дӀа ца воьдучун сагӀа дан, цхьа а дӀа ша век чу гӀур ву. Амин, Дала реза. Велларг верзаш. Вешан могуш волчун тӀе а хуьлуш. Могушалле. ТӀаккха йолчу хенахь ирс оьцуш, йоцчу хенахь цуьнах пайда а оьцуш. Бакъ дуй? ТӀаккха дӀакхелхинчарна Дала гечдойла, могуш боцчарна Дала маршалла дойла. Амин. Амин. Адам дацара вай йиш яцара. Валлахи. Адамо дерзийна хӀара дӀа. Амин. Вон дика а кхара дерзадо. Вон тӀедеача, и гӀайгӀа бала адамо дӀа а оьцу кхоьгара. ДӀа а оьцу, хьуна бала айба кхара до. Дела реза хуьлда. Къахьийгина кхара чӀогӀа. Амин, Дела реза. Амин.